As di kɔntri de ɔbzav di Customer Care Week, we na frɔm October 7 to the 11th dis mɔnt, we di wɔl kin sɛlibret. Ɛn dis ia, Salon dɔn jɔyn di rɛst ɔf di wɔl fɔ sɛlibret am wit di tim Above and Beyond. Insay tide edishɔn ɔf di program Good Morning Salone, wi de luk at customer care service and consumer protection from the telecom industry angle. Ɛn fɔ seka dat, insay di program, a want fɔ wɛlkɔm Abdul Ben Foday, we na Director Corporate Affairs and Industry na National Telecommunication Authority, NATCA, we na di rɛgyuletɔ dɛn fɔ di tɛlikɔm sɛktɔ. Good morning and welcome to the program Good Morning Salone. Gud mɔnin, Musa, ɛn gud mɔnin, mi pipul dɛn na Radio Land. Ɛn ɔlso, wi gɛt Edmond Abu Jr., in na civil society representative from the Native Consortium and Research Center. Good morning, Edmond, and welcome to the program Good Morning Salone. Gud mɔnin, fambul. God bless you. Ɛn Edmond Abu na wan ɔf di civil society representatives dɛn we dɔn de tɔk fɔ di tɛlikɔm sɛktɔ ɛn dɔn de kɔl fɔ equal and better service na di tɛlikɔm indɔstri. Mek wi gɛt am insay tide edishɔn ɔf di program Good Morning Salone. Bɔt wi de stat wit Abdul Ben Foday frɔm di National Telecommunications Authority, we na di rɛgyuletɔ dɛn. Wi de in Customer Week. In short, aw yu kin diskrayb kɔstɔma kia na di tɛlikɔm indɔstri? Thank you very much, Musa, for that question. In the telecom industry, di kɔstɔma na a very pivotal player insay da sɛktɔ de. If di kɔstɔma nɔ de, di kɔnsyuma nɔ de, the telcos will not be here. If di kɔnsyuma nɔ de, the telcos will not provide the services bikɔs dɛn onli de ya bikɔs there are consumers, di kɔstɔma dɛn de we de sɔbskrayb to di savis we dɛn de provayd. So along the line, it is expected that da kɔstɔma de ɛn di telco ɛn di savis provaydar ɛn di rɛgyuletɔ gɛt fɔ de in sync. Dat min we yu de provayd di savis ɛn di kɔstɔma de kɔnsyum yu savis, there has to be customer satisfaction. There has to be customer engagement. There has to be consumer protection. Dat de go onli apin if di pipul dɛn we de provayd di savis de up to speed wit wetin dɛn de provayd. Suffice it to say, there is appreciable uptake of the services we dɛn de provayd naw, we di telecommunications de provayd in voice and data. Usay wi bin de in voice, for instance, that's not where we are now. Usay wi bin de on data, for instance, that is not where we are now. Bɔt usay wi bin de ɛn usay wi de ɛn usay wi de luk fɔwad to fɔ go, na ɔl ɔf ɔs wi rispɔnsibiliti fɔ put am to dɛm, and if there are anything we wi gɛt fɔ rethink and re-strategize and look at legal and regulatory reforms we wi go fɔ du fɔ ensure se the best of those services are being offered to us, ɛn wi go tek dɛn savis dɛn wit di jɔy we wi ɔl go gɛt, dan i go gud fɔ wi. Na dat dis Customer Service Week de abawt. Sins wi de tɔk abawt, na di savis provaydars dɛn rili go tɔk abawt kɔstɔmas, bɔt wi de, in the global terms, wi de tɔk abawt di kɔnsyuma, bikɔs di kɔnsyuma gɛt fɔ gɛt di trɔst, di kɔnsyuma equally tu gɛt fɔ gɛt di rɛspɛkt, di kɔnsyuma equally tu gɛt fɔ be taken as king in this sector. Whereas wi de protɛkt di kɔnsyuma, wi de protɛkt di kɔnsyuma intrɛst, wi equally tu gɛt fɔ luk at playing some equilibrium fɔ maintain stability and sustainability in the sector. So as we are, wi de tɔk abawt over and beyond di savis we dɛn de gi. Naw, di wɔl de go global with respect to data. So ivin we wi de tɔk naw so, una wan mek una rich awt to global audiences. So you can only reach out to global audiences through di savis we dɛn de provayd. So yu we na di consuming public, wi wan mek wisɛf dɛn rich out to global audiences wit di tin dɛn we una de du na ya, se for example, in the journalistic world. Di wan dɛn we de provayd di savis are telcos, ɛn wi we de tek di savis to the global audiences, even in traditional media. Naw wi de si se sɔm nyuspepa dɛn de online. So dɛn nɔ de onli luk at di pepa frɔm the hard copies. You can equally to get access to news on the internet. Dat de onli apin if there is sustainable, there is adequate, there is reliable connectivity, ɛn connectivity na di we. Wi de kam luk at savis kwaliti ɛn tɛlikɔm indɔstri prɔpa, bɔt plɛnti dibet dɔn de de arawnd as to how many Salon pipul gɛt aksɛs to telecom services. Frɔm una yon database, ɔmɔs wi de tɔk abawt out of the 8 million and above population? Out of the 8 million and above population, bay wi data, wi gɛt up to 6 million Sierra Leoneans who are connected. As we sit here, wi gɛt up to 3,570 towers all over Salon. Na ɔn tawa we de provayd di savis, if wi de luk at co-location and infrastructure sharing. Suffice it to say, we wi bin enact di NATCA Act in 2022, we wi muv am frɔm NATCOM in 2006 to di NATCA Act of 2022, Act number 16 of 2022, wi naw gɛt co-location and infrastructure sharing. Dat min service provider A, service provider B, ɛn service provider C kin share a tower, a BTS. Dɛn share a BTS, a tower, a cell tower, usay insɛf go fɔ put in yon transmission equipment. Dɛn so, fɔ ɛgzampul, Africell go gɛt wan tower, Orange go yuz da tower de fɔ put in yon transmission equipment, ɔ Qcell sɛf go equally to put in yon transmission equipment. Bifo naw, wi gɛt in the region of less than 500 towers. But because there has been an uptick ɛn wi dɔn put agile regulations we de alaw dɛn fɔ luk at ivin frɔm dɛn licenses conditions fɔ si se Freetown is not Sierra Leone. We de provayd savis, yu gɛt fɔ provayd savis for the entire country. So where you have, we can now have access to service. So for example, in Yiriama, in Kayamba Chiefdom in Moyamba, wi naw gɛt access to service frɔm Fanga Mandu. We have access to service in Yibem, in Yifeng, in Neni, in Mongo, even in Dodo Kotuma, in Kailahun District, or in the Kisi Kingdom, or Benducha in Bonthe. So as it is, savis de ɔlsay naw ɛn uptake de. Bɔt along the line, yu go si se there will be a few challenges here and there. But those challenges we dɛn kam, we should be able to have the backbone fɔ resolve dɛn challenges. So back to your question, wi gɛt up to 6 million pipul naw active online, and not only on voice. Naw, di drayv we de go na on data, bikɔs ivin as wi de tɔk naw, just by tomorrow, there will be a conference we de stat na Salone we de luk at One Africa Network, wetin One Africa Network, na African Free Trade Continental Agreement, we na tru Ministry of Trade du am. So wetin wi tray fɔ du in Africa, we are connected, but wi want fɔ bi more connected. We yu go Europe, di ɔda say dɛn de, cities are connected, countries are connected. Yu gɛt wan SIM, yu kin jɔs cross across from Germany to Spain to UK to Holland to Belgium, as the case might be. So equally too, sɛf, wan we gɛt wan SIM na ya, yu go to Liberia, yu go to Ivory Coast, yu go to Senegal, yu go to Mali, yu should be able to move through seamlessly, hitch free. So dat min ivin as wi de tɔk naw, roaming is on the table, ɛn roaming na wan ɔf di ways dɛn we de go fɔ provayd savis to pipul dɛn. Ɔrayt, Mista Foday, yu jɔs mɛnshɔn bɔt ova 6 million pipul gɛt access to connectivity. Bɔt egen, kɔnsan we dɔn de kɔmɔt frɔm di jɛnɛral pɔblik na bɔt vɔys kɔl. Dɛn de alɛj se di tarif dɔn go ɔp pas aw i bin de. Una aware of sɔm of dɛn kɔnsan ya? Di kɔstɔma gɛt rayt to in kɔnsan. So in the event we i rez di kɔnsan, na wi ples fɔ si into those concerns and ensure se any those complaints or concerns are resolved. As we sit here, di vɔys tarif, di las tɛm we wi luk at am was in December 2023. Na 1.63 na di flɔ ɛn 1.83 na di kap. Ɛn wi gɛt tariff monitoring. So by my estimation, that is where we are. Wi gɛt flɔ ɛn wi gɛt kap. So na within da brakɛt de dɛn de ɔpret. Bikɔs ivin if wi na a free market economy, yu gɛt fɔ go along wit di regulations dɛn we wi dɔn put akrɔs, we by which dɛn de wok, dat di regulations ɛn wi act. So tarif flɔ de ɛn tarif kap de. Ɛn bifo naw, dɛn bin want mek i go ɔp to lɛk 2.2, that's like 2,200. We dɛn want, we wi de tɔk bɔt tariff price increases. Dɛn se, wɛl, dis wan dɔn go ɔp, dis wan dɔn go ɔp, dis wan dɔn go ɔp. Bɔt wi can't just take it from them. Ivin wit data, dɛn want kam go ɔp to 30 leones, call it 30,000 as the case might be. Bɔt wi se nɔ, ivin we una tɔk bɔt cost variables, the fact of the matter is wi gɛt fɔ mek di prays, di tariffs affordable fɔ di pipul. Oke. Bikɔs di pipul dɛn nɔ gɛt chans, dɛn nɔ fɔ gɛt chans fɔ subscribe to una, then your turnover will be small, ɛn dɛnsɛf nɔ go ɛnjɔy di savis, ɛn unasɛf go withhold unasɛf, una se una nɔ gɛt mɔni fɔ expand, fɔ expand, fɔ expand. But as it is, there is a tariff floor on voice, there is a cap on voice too. Dɛn wi gɛt data we wi se 1 GB fɔ bi fixed. Dɛn ɔlman naw gɛt in yon business strategy ɛn business tactics we i gɛt fɔ gɛt fɔ si ɔmɔs i go sɛl 1 megabyte, 2 megabyte, 10 megabyte, 650 MB, as the case might be. So ivin we yu go na di vilej naw, yu go si sɔmbɔdi go tɛl yu se ivin awa granmɔda ɔ granfada se, "Go gi mi 2 leone, a wan bay MB." We yu se, "Gi mi 2 leone, a wan bay MB," na bikɔs savis fɔ data de na in vilej. Yu no, so frɔm ya to sɔm vilej we 235 miles, 240 miles away from Freetown, we yu go de naw, yu mɔs gɛt access to the internet ɛn i de de. Ɔrayt, egen, di kɔnsan na dat wetin dɛn telecommunications ya kin tɛl una se na di flɔ prays ɔ data, nɔto in akchuali de ɛgzist to kɔstɔma dɛn. Una gɛt ɛni sistɛm we una put in ples fɔ de mɔnitɔ, fɔ mek shɔ se wetin dɛn de tɛl una na in akchuali de apin? Of course, wi de du systems audit, wi de du network audit. How often? Wi de du ɛvri mɔnt, as often as ɛvri mɔnt, as often as even weekly. Wi de du systems audit, wi de du network audit, ɛn wi de chɛk dɛn billing systems. So on the billing platforms, it's just necessary that wetin wi tɛl dɛn fɔ du, dɛn gɛt fɔ abide by those regulations as they are in the law. Yu na wan civil society representative we dɛn de tɔk fɔ Salon pipul in terms of services. Tide wi de luk at the telco sector, access, affordability and quality service, and also the action of telecom operators dɛn na di kɔntri. Bɔt lɛ wi stat fɔ luk at di Customer Care Week. Wetin dis min to kɔstɔma dɛn? Fayn. Fambul dɛm, of course, wi na Native Consortium, wi dɔn de prosecute, wi dɔn de du consumer protection for more than 20 years. Ɛn wi dɔn de du am, wi dɔn prosecute am na di court of public opinion, wi dɔn prosecute am na kɔt, ɛn naw wi ivin de tink of prosecuting it internationally in the international court, yu ɔndastand? Tek for instance, naw yu de tɔk bɔt Customer Week. For instance, wi dɔn advocate fɔ lɛ fyuɛl go dɔŋ. Fyuɛl dɔn go dɔŋ, dɛn dɔn put 2 liɔns. Di Ministry of Transport ɔp til naw, i nɔ put di fyuɛl prayz. In fact, wi nɔ de si usay i de ivin tweak sɛf se, oke, lɛ wi adjɔst di motoka prices pole to pole, yu no. Wi nɔ de si am, ɛn a de op se di Minister of Transport fɔ de lisin mi. Do dis las reduction we dɛn tek, a nɔ de stil di pat, yu no. Dis las reduction, i nɔ rili, dis las wan we dɛn put 70 is as good as just leaving it as it is. Dan de sɛf na, i nɔ gud fɔ di consumers, bikɔs way a de se so? Native Consortium, wi advocacy over time, nɔto on product, na aw yu de protɛkt consumers from violence or from exploitation. Ɛn wi dɔn du am. Na ya so bak egen una host mi, wi dɔn tɔk bɔt di toll road. At the end of the day, Sierra Leonean dɛn si usay wi ɔlwez wi tɔk bɔt di CRSG, bɔt dɛn rod se na shinka. Ɛvribɔdi si am, i expose. Wi nɔ de du dis fɔ lɛk mek ɛnibɔdi luk bad. Yu ɔndastand? Wi de du am fɔ mek shɔ se let the right thing be done. A bin de ɛkspɛkt se bay naw wi fɔ de gɛt mobile companies, nɔto Mr. Ben Foday fɔ de sidɔm na so fɔ tɔn goalkeeper ɔ NATCOM fɔ mobile. Lɛ dɛnsɛf kam tɔk to consumers ɛn lɛ dɛn si. Dɛn di telecoms, for instance, Orange, Africell, including Qcell. Dɛn dɛn kam tɔk, lɛ una host, lɛ dɛn host da kayn barre de. So sometimes, bikɔs for instance, wi dɔn lay complaint to dis nyu DG, yu ɔndastand? He's a nice guy, he's a nice man. Dɛn de tɛl di DG se, o, na perception, sɔm na perception. Ɛn Sierra Leone, lɛ a put dis, lɛ a put am into proper context. Yu no, from the days of C.A. Timbo in 2014, late, may his soul rest in peace, under the APC, the Native Consortium took a complaint about consumers around one, network connectivity problem. Consumers are suffering from it. Wɛl, a kin se sɔm dɛn de sɔfa violence. Dɛn nɔ gɛt da kayn, di poor quality of service. Yu de tɔk bɔt Consumer Week, yu ɔndastand? Nɔmba 2, wi gɛt issues around tariff. Yanda bak egen, consumer dɛn de sɔfa violence. A kɔl am violence. Yanda bak egen, na tin dɛn around di billing system, di we dɛn de bil consumers. I nɔ gud. Plɛnti. Naw, wi de contextualize dis tin into tu. Wan, jɔs lɛk we Mr. Ben Foday se, wan on voice tariff and data tariff. Musa Usman, we yu bay vɔys, we yu bay top up, yu de either yuz am fɔ data ɔ vɔys. Naw, wetin de apin? Yu gɛt di mobile companies dɛn. Wetin dɛn de du? For instance, on voice tariff, dɛn de bil yu wrongly. If i sɔpoz fɔ bil yu 1,000, dɛn de bil yu 1,200. Dat na wan say. Di las pat na di issue of tariff increment we wi dɔn de fɛt wit NATCOM ɛn di regulators. Di las tɛm we Edmund Abu go pan am, in fact, if wi bin gɛt judgment on behalf of Sierra Leoneans, we wi si se Justice Fisher nɔ bin gi wi judgment, alongside with the Chief Justice former Babatunde Edwards. If wi gɛt da judgment de, bay dɛn tɛm, at least dɛn fɔ dɔn no se, o, at least mobile companies dɛn, dan de fɔ dɔn serve as a deterrent. Bɔt wi nɔ succeed. Okurudu, this now was a fight around Okurudu Elepet. Sɔm of wi, wi de na kɔt fɔ 6 years, 6 months. Oke. Wi spɛn more than $100,000. I'm coming. Yu ɔndastand? Wi nɔ prosecute am ɛn i nɔ go wɛl. So yu fɛn ɔt se, dɛn over time, wi dɔn si NATCOM dɔn de pɔnish dɛn. But it appears also that this punishment, in fact, wetin i de du, i de embolden dɛn fɔ lɛ dɛn du mɔ. Yu ɔndastand? So naw, lɛ wi tek am step by step. Musa, gi mi smɔl chans. Dis na Consumer Week. A wish yu kin gi mi smɔl chans we yu gi mi Ben Foday. A rili wan prosecute dis kes so wɛl, clinically. Naw, lɛ wi kam to di tariff and billing system. Di las tɛm we wi lɔs di kes, Edmund Abu de pan Nemba Road, na in inkris di tariff by more than 50%. Mysɛf, Ben Foday, dɛn intavyu wi, wi de na BBC. Wi se da patikyula billing system de, wan, wi nɔ bin de ɛkspɛkt am, ɛn bisayds, wi fɔ dɔn du kɔst stɔdi bifo ɛva da inkrimɛnt de de. Bɔt yu kam de se, o, dɛn de spɛn dis, dɛn de spɛn dis. Wi gradyuet frɔm dat. Naw, wetin apin? Musa, yu de bay top up. We yu bay top up, di mobayl kɔmpni dɛn, dɛn de unsolicited, dɛn de conscript yu pan program dɛn we yu nɔ pe fɔ. Fɔ instans, di las tɛm we una ost mi na 98.1 na ya wit di minista. If yu kɔl mi, dɛn mi ring bak to una kɔl prea. Mi na Kristian. I have no problem with Muslim prayers. Naw, di imam dɛn ɛn di pastɔ dɛn, we yu kɔl dɛn, sɔm ɔf dɛn, wetin de ring de? Na da tumba de, na mi gɛt am, unsolicited. Ring bak tone we yu nɔ pe fɔ. Dɛn de bil yu. Fɔs, tek fɔ instans, di data. Yu de bay data na Orange. If i tɛl yu se 1 wik, yu ɔndastand? I nɔ de tek 1 wik. Dat na unfair billing system. Dis na kɔmplen we wi put, imajin, frɔm 2014 to 2024. Ɛn yu de imajin, afta, ivin we Edmund dɔn de na kɔt fɔ 6 years with 300 other consumers for 6 years, 6 months, afta, in 2024, Orange, Africell, dɛn stil de tif Edmund, particularly Orange. So yu de imajin if Edmund Abu dɛn de tif am, udat de we dɛn de spia? Naw, Edmund Abu, plɛnti tin dɛn we yu dɔn se, yu de tɔk bɔt the tariff being charged wrongly and also fair usage billing system. Billing system in terms of data and also the call system. A de ol yu dɔŋ kwik. A kam to Ben Foday frɔm NATCA. Wetin na di kɔst fɔ 1 minit kɔl na di mobayl nɛtwɔk? Thank you very much for that question de. Wetin mi brɔda tɔk, i de a little at variance frɔm wetin i bi. So gi wi una yon. Naw, as wi de tɔk, yɛs, 1 minit kɔl na 1.63 leones, new leones. So naw di flo na 1.63, di kap na 1.86. So na in bitwin dɛn wan dɛn de, dɛn di mobayl kɔmpni dɛn de sɛt di tarif. Di flo, yu nɔ fɔ go bilo, call it 1,063 cents. So na 1.63 in new leones, 1.83 na di kap. Bifo, ol ɔn, i se dɛn inkris mɔ dan 50%. Bifo da inkris kam, dis tarif inkris kam, na bin 1.1 to 1.9. So if yu muv 1.1 to 1.63, it's not more than 50%. Bɔt lɛ wi nɔ go into that mathematics. So the fact of the matter is there was an, na 1.63. Oke. 1.63 as the case might be. Bɔt Africell go kɔt 1.63. Di tu inkrimɛnt dɛn we una dɔn mek. A de kam, a de kam. Africell go kɔt 1.63. Di ɔda wan, mebi Orange go kɔt 1.64, ɔ di ɔda wan go kɔt 1.65, as the case might be. Not that they are pegged, bɔt dɛn gɛt a range from which yu nɔ fɔ go bilo ɛn yu nɔ fɔ go abɔv. Dat na fɔ protɛkt di kɔnsyuma ɛn fɔ protɛkt kɔmpitishɔn. Yu nɔ go jɔs lɛf dɛn fɔ lɛk dɛn nɔto Joseph. So, dɛn nɔ de fɔ dɛnsɛf. They have to go on by the rules. A de ol yu de, a kam to Edmund Abu. Wetin yu data de sho yu in terms of call tariff na di kɔntri as it stands? Yu si, at least i nɔ ebul deconstruct mi yet. A stil, di ishu, no, wet, I'm coming. Ɛn di ishu we wi de tɔk bɔt na unfair billing system and unsolicited programs, for instance, ring back tones, for instance. Dɛn di ɔda tin we wi de tɔk bɔt na se, for instance, the network connectivity, the drop calls, yu ɔndastand? Bad network connectivity and cheating system. Naw a de kam. Naw, i de tɔk bɔt increment in tariff. Di inkrimɛnt we dɔn tek ples frɔm di tɛm we Edmund Abu go prizin January to December, na tu dɛn dɔn mek. It's more than 50%. Ɛn a tink se a bin dɔn kɔrɛkt am de ivin na BBC. Se we yu luk at arithmetic, bɔt lɛ wi lɛf da arithmetic de. Lɛ wi luk bɔt, lɛ wi nɔ skata dis diskɔshɔn. Lɛ wi luk at, for instance, di data. Musa ɛn Mr. Luk at di kɔl tarif. Vɔys tarif fɔs. Vɔys tarif. Lɛ wi luk at dat de fɔs bikɔs plɛnti pipul de yuz am. Yu no way a nɔ wan wes tɛm on dat? I dɔn ɔlrɛdi inkris. So a no, vɔys tarif dɔn inkris by more than 50%. I mean, no, we know this is my terrain. No, wet, a de kam. The issue is from January, dɛn dɔn mek tu inkrimɛnt. Wi dɔn kam bak egen. Yɛs, yɛs, Mr. Foday. Wi dɔn, na tu inkrimɛnt una mek. Una mek wan January ɛn wan December. Yu ɔndastand? No, it did not go like that. Oke, oke. Bɔt na tu inkrimɛnt. Oke. Naw, di vɔys tarif, a nɔ want, because of time, di vɔys tarif dɔn go ɔp, di data dɔn go ɔp. Di vɔys tarif dɔn go ɔp, di data tarif dɔn go ɔp. At marginal increases. Nɔ, nɔto marginal. Nɔto marginal. Naw, nɔ, i dɔn go ɔp. Ɛn in fact, we i go ɔp, yu fɛn ɔt se dat tarif de subtract pipul dɛn. Yu ɔndastand? Layk, oke, lɛ a put am dis we. Lɛ a put am dis we, fambul dɛm. Fɔ instance, di 1 GB, bifo QCell kam in, 5 years ago, ɔmɔs wi bin de bay 1 GB? Wi de bay am to layk 4,000, 40,000, 50,000. We QCell kam, i mek di 1 GB at 18,000. I fos Orange ɛn Africell, mɔlɔme ɛn mɔlɔma, fɔ dɛn put am 10, ya, yu, 10,000. Una mɛmba? Naw, we dɛn institute di floor, and this is what really, really, wi really diametrically opposed to NATCOM. Yu nɔ fɔ put floor. Bɔt dɛn dɔn put am, be that as it is, ɛn di floor nɔ de protɛkt consumers. Ɛn a de stil stik, a wil kɔntinyu fɔ prosecute dis se di floor nɔ de protɛkt consumers. We i de protɛkt, i de protɛkt di existing players. Bɔt lɛ wi lɛf da wan de. Naw, lɛ wi kam naw to, in fact, to di billing system ɛn da data we dɛn de tɛl yu se, fɔ instance, Orange go tɛl yu se dɛn wan 3 Mbp, i fɔ sɔpoz fɔ tek 1 wik. Mista Ben Foden, i nɔ tek 1 wik. Ɛn tek fɔ instance, Africell, we dɛn tɛl yu se na 1 wik, it's 1 wik. Nɔ, lɛ una lɛf mi, lɛ una pruv ɛnibɔdi. Yu ɔndastand? Tek fɔ instance, dɛn go tɛl yu se fair usage. Da data we yu de bay 450. Dɛn mek a de go to specific naw. 450, 500,000. Dɛn se, Orange go tɛl yu se dat mɛni, dat dɛn modem we dɛn tɛl yu se 1 mɔnt. I nɔ de tek 1 mɔnt. If yu se 1 mɔnt unlimited, lɛ i bi 1 mɔnt unlimited. Lɛk we Africell de du am so, fɔ instance. Mi, ɛnibɔdi we du gud pan dɛn, among dɛn, dɛn players we a de tɛl yu, yu ɔndastand? If yu se 1 mɔnt, lɛ i bi 1 mɔnt. So da billing system de, yu ɔndastand? Bɔt aw yu kin jɔs sidɔm? Yɛstade wi de na wetin we pipul de kɔl. Mi ɛn Ben Foden, wi de na Slick Television yɛstade. Pipul de kɔl. Mysterious disappearance of top up. Top up dɛm. Yu no, dat, aw yu kɔl am? Dat unsolicited programs we dɛn de ad yu. Sote mi ɔnkul de na Salama Bolonto, i nɔ sabi Manchester, Arsenal, dɛn de ad am. Naw, yu gɛt, fɔ instance, dɛn gɛt 3 million ɔ 5 million subscribers. Musa, if yu bay 5,000 top up, we dɛn tif yu 1 leone, yu nɔ de fil am. Bɔt we yu accumulate dat de pan 5 million, we yu dɔn ad am, dat, ɛn di saddest thing naw, dɛn go tɛl yu se, oke, unsubscribe pan dis ringback tone. Luk am. Sɔm consumer dɛn go tɛl yu se, pas yu trowe da SIM. Dɛn de fos yu, dɛn man, dɛn de forceful conscription. Naw, Edmond, violence against, aw yu kɔl am? Sɔmtɛm a kin fil bad fɔ NATCOM. Dɛn go tray, bɔt egen, continuously, naw, NATCOM go de tɛl yu se, oke, wɛl, wi dɔn tɛl una se, wetin a de yɛri, which is good again from them. A yɛri yɛstade frɔm Mista Foday se dɛn dɔn tɛl Orange ɛn Africell se, una pul ɔl dis ringback tone tin. Dɛn se nɔ, dɛn nɔ go ebul bikɔs certain banks dɛn, certain institution dɛn want ringback tone de. Una pul am. If sɔmbɔdi nɔ want da tumba de, way yu fɔ gi am? Pastɔ in man, way yu fɔ go gi am? Way yu fɔ fos am? Na in kɔl fɔ am? Ɔrayt, naw, Edmond, we Dis na violence against consumers. Edmond, we yu stat, yu mɛnshɔn se kɔmpani dɛn de bil pipul dɛn wrongly. Wetin na di yardstick we yu kin yuz fɔ determine sɔm ɔf dɛn data dɛn de? Oke, yu no wetin a wan yu du? Una du wan program, una du wan gren program fɔ consumer. Una opin di layn. So, di we Edmond Abu de tɔk so, if yu lɛk na strange. Bɔt lɛ a tɛl yu sɔntin. It's not strange. Dis na tin we wi dɔn prosecute. Dis na tin we wi dɔn adduce evidences na kɔt. Yu ɔndastand? Wi adduce ɔl di evidence de bifo justice with witnesses. Na in mek a de tɛl Mista Ben Foday se na funding nɔmɔ wi de luk fɔ. So very soon dɛn go gɛt fɔ gɛt frɔm di international court na Russia, wi de go dɛn de bak if possible. Ɔrayt. If wi rili, rili gɛt wetin wi de ɛkspɛkt. So if yu wan no wetin Edmond de tɔk abawt, Ben Foday no. I no, i no. Yɛstade wi de na Slick Television, pipul de tɛl, sɔmbɔdi de tɛl yu se, "A nɔ trɔst," dɛn go trɔst mi. Yu ɔndastand? All of them complaints are there. So wetin a de ɛkspɛkt frɔm dis nyu DG? A gɛt smɔl faith in am. Ɛn wi nɔ go put am. Wi de kam luk at di expectation, Edmond, bɔt lɛ wi go fɔ a short break. We wi kam, wi go kɔntinyu fɔ luk at mɔ issues we gɛt fɔ du wit di tɔpik we wi de diskɔs insay di program dis mɔnin. Wi de luk at di Customer Care Week ɛn wi de luk at di telecom sector, aw customer service dɔn tan lɛk. Wi gɛt Ben Foday frɔm di Corporate Affairs Department na di National Telecommunications Authority, NATCA, ɛn ɔlso Edmond Abu Jr. frɔm Native Consortium. Wi dɔn de gɛt frɔm dɛn tu jɛntulmɛn ya, bɔt fɔ no aw di consumers dɛn de fil, aw di customer care service tan lɛk fɔ di consumers dɛn, mek Radio Democracy Alhassan Bangura go on the street of Freetown ɛn tɔk to sɔm pipul dɛn we dɛn tɔk abawt di mobile service to dɛn, aw dɛn de yuz am. Wɛl, fɔ mi, a bin de yuz Orange ɛn Africell. Bɔt a fɛn ɔt se, lɛk Africell, we a bay top up, we a lɛf am, lɛk a nɔ mek kɔl, dɛn de kɔt am. So a bin swich fɔ go Qcell. Likewise, the same applies for Orange. Orange de bɔn. Wɛl, fɔ mi, Qcell, i nɔ de bɔn bikɔs a go bay top up, i go de na mi fon, a mek kɔl, ɛn Qcell to Qcell, i kin bɛtɛ. We yu de swich to anɔda kɔmpani, di tarif kin de ɔp smɔl. Basically, ivin if yu de mek kɔl lɛk na 1 minit, yu nɔ bɔn rich 1,000 top up. Bɔt naw yu de bɔn mɔ dan 1,000 top up. So dɛn if yu wan tɔk lɛk dɛn 2-3 minit, yu gɛt fɔ bay ɔp to dɛn 5,000 top up. Dɔn ivin sɛf na di intanɛt sɛf, bikɔs di we i bin de trade, i bin luk bɛtɛ. Trade yu de yuz 2,000 fɔ brawz, i de de wit yu dɛn 2-3 dez. Naw yu wan gren de bin mek sɛf fɔ mek i de wit yu, i kɔst, i kɔst. In a nutshell, dɛn ɔl tarif de way too high in terms of minutes per call and stuff, dat na wan. Bɔt if a kin single anyone out, Orange in data, yu de bay data, dɛn dɛn tɛl yu wan fɔ yuz data, di data de go off and on, off and on. I nɔ fair. If a dɔn pe fɔ sɔntin, at list lɛ wi yuz am. Whatever a pe fɔ, lɛ a gɛt am, ɛn at list we i dɔn, i dɔn. A no se i dɔn. A no di prays we a pɔches am at. Bɔt lɛ a nɔ pe, i de na mi fon. Dɛn a gɛt impɔtant pipul dɛn fɔ kɔmyuniket wit, a nɔ de ebul mek ɛni moves. Na da wan na di wan big prɔblɛm we a de fes rayt naw. Look at the economic situation, you know, the charges per call. Lɛk mek if yu luk naw, wi nɔ de ivin mek direct calls anymore. Wi ɔl jɔs de pan WhatsApp and stuff. Sɔm ɔf dɛn tarif dɛn, if dɛn ebul ɛnkɔrej yu, dɛn tarif dɛn, wi de ebul mek direct calls at least, you know. Bɔt naw wi ɔl jɔs dipɛnd on internet calls and stuff. Ɛn wan ɔda big prɔblɛm, luk into the tariffs, man, the prices, you know. Then also the internet, at least first century, nɔto di tɛm dis fɔ de ɛkspɛkt fɔ de gɛt prɔblɛm wit intanɛt. Di wan ol wɔl de ɛnjɔy intanɛt, ɛn mi ɛn yu no, rayt naw, if yu de, yu nɔ gɛt intanɛt, na yu os, it's like you're not existing. Yu nid intanɛt fɔ kɔmyuniket. Ɛn sɔm ɔf di biznɛs dɛn we wi engage in, na intanɛt solely depend on. So if yu intanɛt de go off and on, jɔs imajin wetin yu kin lɔs. Di intanɛt slo, dat na wan. So we yu bay megabytes, if yu bay fɔ weekly, sɔntɛm i nɔ de tek 1 wik sɛf, i dɔn dɔn. If a nɔ go se yu bay daily, i nɔ go tek yu ol de, i dɔn dɔn. We yu bay daily sɛf, yu nɔ go se yu go dawnlod, i tek yu 1 awa. Lɛk if yu bay weekly, sɔntɛm yu go dawnlod tu ɔ tri fim, i dɔn dɔn. Yu nɔ de kɔmpia sɛf, lɛk trade naw, bikɔs di tarif dɔn go ɔp. Trade yu de manej wi, bɔt naw yu nɔ de manej. Lɛk trade we yu de bay top up, 2 lion top up we yu de bay, yu de kɔl, tɔk to pɔsin smɔl. Bɔt naw, 2 lion top up we yu bay, yu nɔ ivin tɔk wetin yu wan tɔk, i dɔn dɔn. MB bambam we yu bay naw naw, i nɔ de te. If yu wan dawnlod sɔntin sɛf, yu nɔ de ivin dawnlod am, i dɔn dɔn. Frɔm 2023 naw, te to dis 2024, we yu bay MB naw, i nɔ de te, we yu de kɔl naw, yu nɔ ivin tɔk wetin yu fɔ tɔk, top up dɔn dɔn. Wɛl, mi, di ɛkspiriɛns we mi gɛt frɔm we a gɛt dis sim ya so, lɛk if a de bay top up, if a bay dɛn 10,000 top up, i nɔ de te, kwik i dɔn. If a bay mɛga, dɛn kɔt am bak. If a de bay da weekly o, so a de bay dɛn 20,000 top up, a de bay dɛn 30, if a de bay da weekly, bɔt i nɔ de te, i dɔn. Africell a de yuz, bikɔs sɔm kin de we a bay di data, a de stat fɔ tɔk to pipul nɔmɔ, i dɔn. Fɔ stat, a go lɛk fɔ tɔk fɔs we yu bay top up. Na de di ɛrɔs de. Bikɔs we yu go bay top up, as yu hala ɛlo, if na 5,000, i tan lɛk se na lɛnt dɛn bin lɛnt yu. Se, gi mi bak dat we a lɛnt yu. Ɛn we nɔto so i fɔ bi. Ɛn we i kam to di data sistɛm, dis kɔmpani dɛn naw na man dɛn de, na nɔ bɛnifit, di list man de bɛnifit. Bikɔs we yu put data, yu nɔ ɔt am. Bay di tɛm yu de mara na mɔnin, i go dɔn dɔn. Mɔ ɛspɛshali top up, dɛn gɛt abit se yu go bay top up, di top up we yu slip nɔmɔ, di mɔnin we yu chɛk naw, ɛn nɔbɔdi nɔ go yuz yu fon o. Na wan chalenj yande we wi de fes. Fɔ mi, na Africell mi de, na dat mi de ɛnkawnta. Sɔntɛm di data in go luk sɔmaw, luk bɛtɛ sɛf pas di nɔmal kɔl. Dɛn anɔda tin egen, we yu bay top up, dɛn go se na di taym frem dis. Lɛk fɔ ɛgzampul, dɛn go se yu go yuz di data fɔ a de, bikɔs yu go bay fɔ a de, yu go sɔbskrayb fɔ a de, fɔ a wik, fɔ a mɔnt. At list, wi de plid to dɛn kɔmpani dɛn, lɛ dɛn wok towɔds dɛn rayt ɔp we dɛn dɔn se. Sɔntɛm mebi na di las mɔni dan de yu ol, yu dɔn bay data, yu se yu wan brawz fɔ da de de. Lɛ i bi fɔ da de de. Bɔt sɔntɛm yu nɔ go jɔs bay data, yu dɔn sɔbskrayb fɔ data, dɛn within few minutes or so, yu si se di few tɛm we yu dɔn sɔbskrayb fɔ, yu nɔ ivin yuz am sɛf fɔ de. It's just a minute or seconds or an hour. I nɔ de ivin go klos to a de. So mi de ɛnkɔrej dɛn bifo dɛn de lay pan wi se 1 wik. Sɔm man, yu go sɔbskrayb fɔ 1 wik, bɔt i nɔ de ivin 1 wik. A nɔ dinay o, dɛn wan dɛn we de jɔyn di kɔmpani bikɔs dɛn gɛt we we dɛn kin du am fɔ dɛn we dɛn kin ebul yuz am te, bɔt di list man we de dɔŋ yanda nɔ de ebul gɛt da fasilitis de. Na jɔs a sɛkɔn yu de yuz am. Anɔda tin egen we mek wi de so fɛd ɔp wit dɛn kɔmpani dɛn. Fɔ ɛgzampul, yu dɔn sɔbskrayb fɔ di de. Dɛn sɔntɛm yu jɔyn ɔda difrɛn grup dɛn. Bay di tɛm we yu de opin di data, ɛvritin nɔ nɔ. So wi de plid to dɛn, lɛ dɛn luk insay wi sityueshɔn ɛn lɛ dɛn ɛp wi. Fɔ lɛ wisɛf di list man ya, lɛ wi de ɛnjɔy dɛn fasilitis dɛn de. Lɛ wi de ɛnjɔy mɔni dɛn we wi de put na wi fon dɛn. Mista Foday, yu yɛri kɔnsan frɔm sitizin dɛn abawt wetin so fa dɛn tink ɔf di difrɛn mobayl nɛtwɔk dɛn. Thank you very much. Mi fambul dɛn na Radioland, a dɔn lisin to una concerns. A dɔn tek note of ɛvri concern we kam. As a sit ya so, a dɔn rikɔd ɛvritin. Se you have right to those concerns, and those concerns should be looked into. Wi gɛt a consumer unit, dɛn wi kin liaise wit di MNO dɛn, dɛn yon front counter desk, customer service unit, fɔ ensure se sɔm of those concerns we kam. Of course, wi gɛt concerns dɛn we wi dɔn resolve. Wi gɛt a turnaround time we fɔ resolve those concerns. Bɔt those ones we una dɔn raise up so, we a dɔn note, we a gɛt bak, wi gɛt fɔ ensure se wi luk at dɛm and drill down on them. So, for example, unsolicited ringback tone. If a nɔ want a ringback tone, you should not give it to me. Ɛn wi go fɔ mek ensure se, if anything, yu go elongate the process. Yu mek di process lɔng so dat di pɔsin, if i want am, i go kɔntinyu fɔ prɛs yu bɔtin ɛn press 1, press 2, press 3, as the case may be, fɔ ensure se this I want it, dɛn i go tru di process. So but in the event i nɔ want am, don't give it to him. So NATCA nɔ aware of sɔm of dɛn concern dɛn ya? Nɔ, naw a de tɔk, we are aware. Just on Thursday, we had a meeting with them. Wi bring ɔl of dɛn concern ya so to dɛm. Di wan we recent, we de on floor na on network concerns, the network availability. Bɔt as wi de spik, dɛn bin dɔn rayt wi lɛta in June, so dɛn de du swapping, dɛn de du upgrades, dɛn de du modernization. Ɛn we dɛn du modernization, dɛn go du optimization. Bikɔs naw, uptake dɔn de on data. Ɔlman, virtually everybody, if a kin put am so, we gɛt fon, want fɔ gɛt a smartphone ɛn yuz di intanɛt. Wɛda i want fɔ gɛt humour fɔ insɛf on TikTok, ɔ i want fɔ go di intanɛt fɔ du in biznɛs on Facebook or on WhatsApp, as the case might be. Ivin wit di Feed Salone program, sɔm infɔmeshɔn dɛn we dɛn de sɛn to di fama dɛn in remote areas na tru di fon. So wi appreciate di savis we dɛn de gi wi, but in the event there are concerns, those concerns have to be looked into. Di kɔstɔma gɛt rayt fɔ spik in concern, ɛn wi gɛt rayt fɔ tek the concerns of the customers to them. For the customer, the first port of call has to be the service provider, because service provider A is different from service provider B, is different from service provider C. So usay yu gɛt di concern, you can take it to the service provider, then you can simultaneously take it to us. Oke. And those concerns we dɔn kam to wi, we have taken them. So di wan dɛn sɛf we dɛn dɔn rez na ya, wi gɛt fɔ luk into dɛm. Dɛn dɔn tɔk bɔt billing. Se dɛn di MiFi subscription, for example, or even with dɛn data consumption, dɛn gɛt challenges wit dat. So if pɔsin se, if a dɔn pe 500 leones, a fɔ gɛt 6 Mbps or 4 Mbps, as the case might be. If yu dɔn tɛl mi se that should be unlimited, so within the 1 week or 2 weeks, a gɛt fɔ ensure se a gɛt access to the internet through that timeline. So that we've made that abundantly clear to them. Dɛn wan se, wɛl, naw wi luk at fair usage policy. No, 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 no. Wi nɔ de luk at fair usage policy. If yu dɔn se this is unlimited, it has to be unlimited within that time frame. So if pɔsin subscribe daily, mek sure se throughout the day, yu nɔ de ivin throttle am, yu nɔ go stagger am. Ɔrayt. Yeah, so yu fɔ gi am se fɔ throughout the day, i fɔ gɛt access to di bandwidth we i subscribe fɔ. I fɔ gɛt access if na daily, if na weekly, if na monthly. That is what should happen. Oke. In the event da wan de nɔ apin, wi gɛt wi QoS regulations, usay penalties dɛn de. So if wi dɔn tek a cross section of the complaints we kam, dɛn over time, yu nɔ resolve dɛm, dɛn wi gɛt tɛm we wi go se, no, wɛl, what we could do, we could penalize you and fine you, lɛk aw wi dɔn fayn dɛm fɔ di mobile money operations. Wi ɔndastand se, misɛf personally dɔn, yu no, witnɛs am. A de kɔl yu, yu go ansa mi kɔl. As soon as a kɔl, in another second, yu fon de ɔf. Una aware of sɔm of dɛn concern dɛn ya we de apin wit di mobile kɔmpni dɛn? Yes, we do. It can happen. Yu no se on QoS, wi gɛt wi KPIs dɛm. Yu gɛt network availability, you can have call drop, you can have call setup success rate. So ɔl wan dɛn, wi gɛt thresholds for which if i apin, se if it's greater than or equal to 95% set by the ITU, International Telecommunications Union. So within time, if those thresholds we look at and you fall below those thresholds over time, then we can penalize you. But if you go up the threshold and above the threshold, then we can say wi nɔ go luk at that as a penalty for you. But the fact of the matter is, yu gɛt fɔ provide quality service we di kɔstɔma fɔ bi satisfied with, di kɔstɔma fɔ go om sleeping, that when I wake up in the morning, a tek mi fon, mi data we a gɛt, i fɔ de de. Mi credit we a gɛt, i fɔ de de. If I want fɔ place a call, I should place a call. In the event a nɔ ebul fɔ place a call, a fɔ place a call. Tɛl mi way mek a nɔ place a call. So a de expect se they themselves should have been here, because on the flyer we una put, una put se one of their representation must have been here. Exactly. But it's beggars belief dat wi lɛk a nɔ si di representation here. So yu na di tɔk frɔm di regulatory. Yu na di goalkeeper naw? No, I'm not. I cannot be the goalkeeper. Wi de tɔk frɔm di regulatory perspective. So wat wi de tɔk na wetin wi de du fɔ ensure se wi create the enabling environment so that the service go be provided. As wi de tɔk naw, UADF was like subsumed. Bɔt naw Universal Access Development Fund, i de up and running naw, we de provide services na di remote rural areas. As wi de tɔk, UADF dɔn erect several towers. Na usay dɛn insay dɛn de, usay di mobile network operators dɛn, dɛn nɔ kin wan go bikɔs dɛn nɔ de gɛt bɛtɛ return on investment. If dɛn nɔ gɛt bɛtɛ return on investment, dɛn nɔ gɛt prɔfit usay dɛn tink se dɛn go put tawa, dɛn nɔ go go de. Bɔt wi tɛl Gɔd tɛnki, wi brɔda dɛnsɛf de we de on internet service providers, ISPs. Dɛnsɛf de na di space we de provide savis fɔ di intanɛt. So, bɔt trade we wi bin gɛt chalenj on di subsea cable, we wi bin gɛt dɛn breaks in ɔnda fɔ di ACE cable we na di Africa Coast to Europe, we na Zood Labs de handle. Wi dɔn luk at a regulatory framework, wi dɔn gɛt a memorandum of understanding wit Guinea tru Leoncom. Leoncom na dɛn de du fibre fɔ wi. Ɛn tank Gɔd, gɔvmɛnt bin dɔn spɛn on fibre. Fibre dɔn le dɔŋ naw from here to Gbalamoya in the north. There is fibre from here to Jendema in the south. So there is equally too a infrastructure company we dɛn de kɔl Metro Cables, we de du metro rings, we de fibre within urban centres. So da wan we wi de tray fɔ du naw, na in the event wi gɛt chalenj on the sea from Zood Labs, Leoncom, we de on terrestrial fibre, ɛn Zood Labs tu. Wi dɔn go Guinea. There is Leoncom company we de ya, Guinea yon de, in counterpart we na Sogep. Dɛn Zood Labs we de ya, in counterpart again na Guinea, we na Gilab. So the understanding has been there that since the cables have been laid, there will be a handshake and we get active traffic on the land and on the sea. Ɔl ɔf da wan na fɔ enhance connectivity and enhance drive so that pipul go ɛnjɔy di savis. Bifo kam ova to Edmond Abu, Mr. Foday. Sɔm pipul dɛn de bak we dɛn de go willfully, dɛn de kɔt di cables on the highways. Sɔm man de we mebi dɛn dig, dɛn de kɔt di cables. Ɔrayt. So sɔm pipul dɛn de we dɛn de go destroy equipment. So wi go equally too tɔk to dɛn. Na wi ɔl gɛt di savis. Oke. If yu kɔt di kebul, yu brɔda na di ɔda ɛnd nɔ go gɛt. Bifo kam ova to Edmond Abu, wi no se 2G dɔn de fade away. Wi gɛt 3G, 4G, ɛn sɔmtɛm bak wi si usay a kɔmpni launch 5G. Truly, wetin wi de yuz at this moment? As wi de tɔk naw, wi de yuz 3G ɛn 4G. Of course, wi stil gɛt da PRSP fon on 2G, so sɔm pipul dɛn far-flung de yuz. Bɔt uptake dɔn de on 3G ɛn uptake dɔn de on 4G. Di market leader fɔ vɔys na Africell, up to 64%. On data, di market leader na Orange, up to 47%. Africell gɛt 34%. Qcell gɛt 19% on data. Ɛn ɔl ɔf dɛm, dɛn gɛt nɔmba ɔf towers dɛn we dɛn dɔn establish on 4G. As we speak here, as we sit here, wi gɛt nɔmba ɔf towers fɔ 4G in Western Urban. There are numbers of towers for 4G in Western Rural, in Bo, in Kenema, in Makeni, in Kono, in Port Loko. So there are footprints of 4G across the districts of Sierra Leone. Wi plɛnti kɔnsan dɛn dɔn kam fɔ seka di issue of fluctuating mobile network na difrɛn eria dɛn, especially frɔm Kailahun, wi dɔn gɛt di complaints dɛn dis mɔnin on wi Facebook page and also on wi 077981981 line. Bɔt bifo wi kam to dat, wi kam to Edmond Abu Junior. Yu dɔn lisin frɔm di pipul dɛn, di concerns dɛn we dɛn gɛt fɔ seka mobile usage. Plɛnti concerns dɛn, ɛn dis nɔto nyu tin dɛn. Ɔl na ol ol wan dɛn ova 3, 4, 5 years. Wɛl, a tink se mi nɔ de tɔk egen bikɔs a tink na in mek a tɛl Usman se una opin di layn. We una opin di layn, Ben Foday go yɛri di mobile kɔmpni dɛn, but it appears as if dis tin i nɔ de stɔp. Yu no, satin tin dɛn de, for instance, yu no, Native Consortium, wi de gɛt complaints dɛn bikɔs di issue of redress mechanism na wan dan de we insɛf na a very big challenge, ɛn i nɔ de. Di redress ɛn complaint, nɔto fɔ jɔs mek complaint o, bɔt aw yu de redress, aw yu de adrɛs dɛn prɔblɛm. Ɛn Native Consortium nɔ gɛt da capacity de. Yu ɔndastand? So na in mek na da say de we pipul de blem NATCOM. Dɛn yu si, ɔl wetin pipul de tɔk so, di complaint, ɛn a wan lɛ di nyu DG lɛ i yɛri dis, bikɔs dis na tin we a dɔn tɛl am privately na fon, se lɛ i luk at sɔm ɔf dɛn tin ya, lɛ dɛn luk at am, bikɔs i stil nid de sɔlv. Bikɔs things like drop calls. Naw, di ɔda tin we Ben Foday du, ɔl di infrastructure, yu si, dɛn de expand. Yes, it's good. Bɔt yu no, gɛt wetin wi kɔl di service charter, di service level agreement. If yu, ɔ mobile kɔmpni, yu de shɔt dɔŋ na Magburaka, na Mile 91. Yu ɔndastand? Yu gɛt fɔ infɔm, na di kɔstɔma in in rayt fɔ lɛ i tɛl am se, wi de kam du so, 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 bɔt dis ishu ɔf, o, dɛn gɛt fɔ du dis, dɛn gɛt fɔ du dis, dis dɔn de. I kin de, aw yu go de a ol eria de go fɔ kɔmplit 1 wik witawt prɔpa nɛtwɔk kɔnɛktiviti? Ɛn we wi de tɔk bɔt fayba, yu no, wan ɔf di onli tin we fayba de du na fɔ lɛk i mek shɔ se i gi yu chipa tarif ɛn strɔng nɛtwɔk kɔnɛktiviti ɔ strɔng nɛtwɔk. Bɔt yu fɛn ɔt se di nɛtwɔk nɔ stil strɔng. Ben Foday, dis nɛtwɔk stil slo lɛk ude ude lɔri. I stil slo lɛk omɔlanke. Yu ɔndastand? So na in mek wi de se sɔm ɔf dis tin dɛn, wi rili gɛt fɔ gɛt a kɔnvaseshɔn, una rili gɛt fɔ lisin bikɔs natin nɔ de we de at di kɔnsyuma dɛn lɛk dis bilin sistɛm. Yu ɔndastand? Natin nɔ de we de at di kɔnsyuma, we di mistiriɔs disapia, i fil lɛk na Jina Musa na in de tif pipul dɛn tɔp ɔp. I tan lɛk se dɛn gɛt wan Jina Musa, ɛn dɛn ɔl gilti ɔf dat. Ɛn naw dɛn dɔn ɛkstɛnd am to di data. Lɛk a bin de tɛl una, tek fɔ instans, spɛsifik, Orange wikli, 3.5 Mbp na 75 lion. Dɛn Africell, di 1 Mbp na 60 lion. A tink Qcell na 50 lion ɔ so. Yu ɔndastand? Naw, di Orange in yon, i nɔ tek 1 wik. These are things dɛn, Ben Foday, we una fɔ tek very, bikɔs naw pipul, di wɔl de go to data. Pipul cannot, sɔm pipul dɛn nɔ ebul, sɔm man, i nɔ kia, i nɔ it, bɔt fɔ lɛ in data, lɛ i jɔs de ɔn. Sɔm man, if in fon nɔ de ɔn, i tan lɛk na in layf dɔn go. Yu ɔndastand? So wi de ɛkspɛkt NATCOM fɔ bi NATCOM, NATCA. Yu ɔndastand? Lɛ dɛn protɛkt di kɔnsyuma. This is Consumer Week. Yu ɔndastand? Nɔto ɛvride una kɔl Edmond. So mi, sɔmtɛm a kin taya bikɔs nɔto wan gren tin, wan gren tin. Sɔmtɛm wi sɔksid pan fel. Yu biliv in di 4G, Edmond? Yu biliv se i de wok? Oke, lɛ a tɛl yu bɔt, yu si, 4G, a tɛl yɛstade, di 4G sɛf na, mi, a tink se if wi nɔ tek tɛm, dɛn gɛt fɔ lɔnch 6G na Salon. Wi Salon gɛt fɔ de ahead of America bikɔs dɛn kin jɔs sidɔm nɔmɔ de grap wan mɔni. 4G, 5G, 4G, 4G, rial 4G. We yu wan dawnlod muvi, a wan ɛksplen am fɔ lɛ mi anti na dɔkɔti lɛ ɔndastand. We yu wan dawnlod muvi, dɛn big muvi, yu ɔndastand? Na split seconds i de go. Di spid ɛn di akyuresi, na in na 4G. Bɔt NATCOM go tɛl yu se, wɛl, dɛn gɛt 75%. Bɔt dɛn go imajin, dɛn nɔ gɛt ful 4G, bɔt dɛn go kam bigin tɛl yu se na 5G. Bɔt lɔ lɛf 5G, lɔ lɛf ɔl dan de. Di ishu we mi wan lɛ Orange ɛn Africell, una bigin fes di pɔblik. Lɛk we Ben Foday se, di consumer is the, witawt di kɔnsyuma, una nɔ de. So, bɔt ɔlwez una de ayd, dɛn una push NATCOM. Yu ɔndastand? Una kam tɔk way una savis de so. Ɛn di rayt pɔsin fɔ tɔk am, na dɛn fɔ tɔk am. Way Orange? Way yu de du so? Way yu de du so? And these are the things, sɔm ɔf di tin we de tɛl una se, Ben Foday, se dis ishu ɔf dis flɔ, wi nɔ bin rili, rili nid am. Bikɔs wit di flɔ, naw wi dɔn gɛt di, a de yɛri bɔt Q-Money. Wan ɔda gud tin we dɔn apin egen na di tɛlkɔm sɛktɔ, a nɔ no if una dɔn ɔbzav di Orange Money, di chajis, dɛn dɔn kɔt pan am smɔl. Wi de kam luk at dat. Lɔ klap, wi go klap fɔ dɛn fɔ dat. Dat na arawnd fintech. Bɔt dis ishu ɔf vɔys tarif, we pipul de tɔp ɔp, de disapia. Imajin, frɔm 2014, we Native Consortium tek am go NATCOM, to 2024. Duya, mi na beg a de beg, Ben Foday, dis nyu DG, a de beg una. Wi nɔ want fɔ kam bak egen afta sɔm tɛm. Wi wan yɛri se, bikɔs nɔto fɔ jɔs se, o, di nɛtwɔk, we dɛn de ɛkstɛnd dɛn tawa, nɔto se na wetin dɛn de mek o, na mɔni, na mɔ mɔni, mɔ mɔni, mɔ co-location, mɔ tawa we yu ɛkstɛnd, na mɔ kɔnsyuma. Edmond Abu de kam bak to yu insay di program Good Morning Salone fɔ Edmond Abu Junior frɔm Native Consortium. Wi de luk at kɔstɔma savis na di tɛlkɔm sɛktɔ. Wi de kam luk at mɛsej dɛn we una dɔn sɛn on wi 0779819 ɛn ɔlso na wi Facebook pej. Dis wan se, please, Radio Democracy, I pay 550 for Orange modem in a month on September 13. By the 20th of September, I was cut off. Please tell them to be efficient. Dis wan frɔm Abubakar Rashid se, Mista Foday, duya, wetin apin wit di intanɛt we i de kɔt ɛn we i de kɔt kɔt, ɛn ivin we yu de kɔl intanɛt, oke. Dis tin nɔ tu klia. Pliz nɔ kɔl dis layn. Pipul de kɔl, wi nɔ opin fon layn, pliz. Na tɛks mɛsej dɛn wi de rid. Dis wan se, NATCA na wan sɛktɔ we de rɔb wi, wi di pipul dɛn na di kɔntri. Na NATCA kin tɛl di tɛlkɔm kɔmpni dɛn fɔ ad tarif. Dis wan frɔm Eddie Grant, i se, way Salon lɛk Falls Life Bar? Wi nɔ gɛt plɛnti mɛdikal dɔktɔ dɛn wi de sɛn fɔ go Rwanda, we na kɔntri we impruv pas mɛni Afrikan kɔntri dɛn. Salon, wi gɛt prɔblɛm. Dis wan se, good mɔnin, mɔdretɔ. Fɔ di pas 1 mɔnt, Kankodu town in Sao Chiefdom, Kono District is without Orange network, with a big pole standing over the town. From Tambasi Kamanda na Koidu Town. Dis wan frɔm Hassan Bangura. I se, "Good morning, guest. My concern is Qcell. Their weekly data from 45 to 55 without informing us, the customers." Oke, wi kɔntinyu fɔ luk at mɔ tɛks mɛsej dɛn. Dis wan se, "Edmond, a nɔ wan mek yu at yu ed. Ɔl wetin tɛlikɔmyunikeshɔn kɔmpni de du di sitizin dɛn na so NATCA, na NATCA. Honestly, a wia bɔt dɛn tin ya, lɛk natin nɔ de apin. Zood Labs, Metro ɛn NATCA, na dɛn de sɔfa wi. A swɛ." Dis na frɔm Bai Bureh. Dis wan frɔm The Eye, i se, "Mr. Foday, you are aware that yesterday in Kenema District there was a shutdown on the network for a long time." I se, "Is NATCOM aware of the poor services we are getting on the internet?" Dis na frɔm King Solo. Dis wan se, "Thanks very much, Edmond. Respect to you." Dis wan se, "Let the network operators explain fair users charge better, because if I subscribe for 1 week and do not use it, they will take my MB after a week. So what is the fair use?" Dis na frɔm David na Imat. Dis wan frɔm Ibrahim, i se, "Mr. NATCA, una nid fɔ bigin tek siriɔs akshɔn agens dɛn mobayl kɔmpni dɛn. Dɛn rili de frɔstret wi." Dis wan se, "Good morning, 98.1. Please, Mr. Foday, be honest to your conscience. The cost of call per minute is 2,000 leones. Seeing the truth and escaping it is a crime." From Musa Lamin. Di las wan a go tek frɔm Chris Johnson. I se, "Hello, Radio Democracy. I want Mr. Ben Foday of NATCA to verify whether Starlink has commenced their operations in Sierra Leone and where to access their service. Also, it seems NATCA is not giving much information about Starlink. Done some research which shows our internet connectivity and other problems we are having with our current ISPs will be the past." Dis wan, "Hello, Radio D, please let me have Edmond Abu's number." Ɛn di las wan, wi kam to Ben Foday. Se, "Another huge problem is that NATCOM always prioritize normal calls over data calls. For instance, if I am on a WhatsApp call and receive normal call, it will automatically end the WhatsApp call without any notice whether or not I want to receive the call." From Mark 10 na New England Ville. Ben Foday, wi nɔ gɛt bɛtɛ tɛm. Di mɛsej dɛn plɛnti kam fɔ yu, bɔt in tu katigori. Wan, di fluctuating nɛtwɔk na difrɛn say dɛn, ɛn di blem squarely fɔ nɛtwɔk de ɔn NATCA. Yu kin rispɔnd to dɛn mɛsej ya in dis tu brɔd katigori, ɛn wi kam to Edmond Abu. Thank you very much. Mi fambul na Radio Land, we are in a dialogue. I appreciate the dialogue and a fine way wi de tɔk, we wi rez di concerns. With respect to network fluctuation, a go tɛl una categorically se, indeed, yes, i kin apin. Bɔt as wi de tɔk naw, ɔl ɔf dɛn de du swapping, dɛn de du upgrades, bikɔs wi ɔl dɔn, frɔm di conversation, wi dɔn si se na data pipul dɛn de drayv to us. So ɔl ɔf dɛn de du upgrade and modernization on dɛn sites relating to 4G. So usay 2G de, dɛn de upgrade to 3G, ɛn usay 3G de, dɛn de upgrade to 4G. That one is up and running, ɛn dɛn de du am by clusters. Ɛn ɔl ɔf dɛn de du am, all three of them, because there is what they call competitor analysis in Enterprise Development 101. So if yu si wetin yu kɔmpni de du, we yu fil se yu want fɔ du fɔ ensure se i maintain customer loyalty and reduce churning from customers, bikɔs kɔstɔma, i gɛt fɔ gɛt loyalty, i gɛt fɔ gɛt trɔst in yu sistɛm fɔ mek i maintain yu sistɛm, fɔ mek i kɔntinyu fɔ subscribe to yu. So yu nɔ go si yu kɔmpni de du sɔntin we de uptick kɔstɔma dɛn, dɛn yu nɔ du am. So ɔl ɔf dɛn de du am, de du swapping fɔ go ɔp to 4G, ɛn dɛn de equally tu du densification, bikɔs usay tawa de ɛn population dɔn inkris, congestion go set in. So dɛn gɛt fɔ put ɔda tawa ɔ ad ɔda antenna ɔp di tawa. With respect to the concerns, lɛk aw una mɛnshɔn so, all of them have been noted. Ɛn wi gɛt fɔ ensure se dɛn concern, ɛn we nɛks wi gɛt engagement, wi kam na ya so, ɔ wi engage una na wi Consumer Protection Unit, or even with the front counter desk of the service providers dɛm. Those concerns should be a thing of the past. We yu subscribe, yu fɔ ensure se yu gɛt ɛnjɔy di savis. Service satisfaction of customers should be key. Way una fɛn mobayl mɔni kɔmpni dɛn de spɛn te? Wetin na di rizin? Na fɔ non-compliance. Non-compliance. Wi nyu akt de se wi fɔ co-regulate dɛm. Na di ɔmɔs? Na dɛn tu wi fɛn, ɛn wi fɛn dɛn 500,000 leones each. Ɛn ɔlrɛdi, as wi tɔk, dat na 1 billion old leones. Udat na di tu dɛn? That is Orange Mobile Money Services and Afrimoney Services. Of course, dɛn de du wɛl bikɔs dɛn dɔn du financial inclusion dɔn de naw. There's the fintech dɛn uptake. Naw yu kin de na yu comfort of your zone ɛn transact. Wɛda yu wan bay sɔntin overseas, yu want fɔ du dis, that is fine. But they have to be compliant with respect to the corporation. Thank you, thank you very much, Ben Foday. As a se, plɛnti blem ɔn una. Dis las wan yu go tek am, ɛn as una go mit wit di mobayl nɛtwɔk dɛn as dɛn kɔnsan. Dis wan se nearly a month now, Orange Airbox MiFi is not working. There has been no word from them about it. I don't blame them. I blame those in authority who should be working in the interest of customers. We are working in the interest of the customers, because if not work in the interest of the customer, there should be no regulator. Oke. Wi de protɛkt di kɔstɔma. Why should they protect the? That is the primary motive why wi de protɛkt di kɔstɔma ɛn ensure se wi create a level playing field. Bɔt di kɔnsan, lɛk di wan we de tɔk bɔt di MiFi, i mɔs go dɔn rich to in savis provider, bikɔs mi nɔ no se i gɛt MiFi. If yu gɛt MiFi, yu mit di savis provider, mek yu mek di kɔmplen. Equally too, yu kin mek di kɔmplen to wi by reaching us on 5050. Oke, Edmond Abu, quick one. Fambul dɛn, yu si, wi nɔ kam into activism fɔ fame ɔ fortune. Wi kin blem, wi de kɔntinyu fɔ blem pipul lɛk Justice Fisher, bikɔs bay dɛn tɛm di narrative fɔ dɔn chenj. Yu si, Ben Foday, dis kwɛstyɔn we dɛn de se, o, na upgrade, it's preposterous and inexcusable. O, wi de mek up. Aw yu de du upgrade, a whole area nɔ de gɛt nɛtwɔk fɔ kɔmplit wiks? Ɛn dat de against the service charter. No, I'm talking like, for instance, Mile 19, oke, wɛl, dat sɛf egen, a go wish se una go gɛt fɔ inkwaya to bi. So, fambul dɛn, wi stil de prosecute dɛn kes dɛn ya so. Ɛn mobile companies, duya, dis tif we una de du to pipul dɛn, wi no se pipul nɔ go ebul una egen. Bikɔs if yu dat fɛn we de na sɔmbɔdi, lɛk we sɔmbɔdi tif kaw, yu go aks am fɔ gi chikin as compensation. Na in a fɛn dɛn so. Dɛn fɛn dɛn de bikɔs dɛn embolden dɛn mɔ. So na in mek mi de se, mɔtalman, duya, nɔ fred hake, nɔ fred bad nem. Mobile companies, di Sierra Leonean, di consumer dɛn hake. Dis na consumer week. Sɔm ɔf una, if una nɔ stɔp dis tif, sɔm ɔf una pipul dɛn hake gɛt fɔ de bigin ches una jɛnareshɔn. Bikɔs i tan lɛk se na dɛn swɛ ya naw gɛt fɔ de swɛ dɛn. Tek una naw, kɛr una, bikɔs wi nɔ ebul una egen. NATCO nɔ ebul una, kɔt nɔ ebul una. Sote wi go to na intanashɔnal kɔt, sote bɛtɛ go de. But it really, because it's not stopping. Unfair billing, cheating system, unspeakable cheating, ɛn dɛn de na di large scale, dɛn nɔ de chenj, the network is still slow, it's still bad. Duya, Papa NATCA, dis nyu DG, mi de stil de apil. Lɛ wi gɛt, lɛ wi, una bigin du sɔntin we, yu ɔndastand, go sav as a deterrent we go stɔp. Lɛ dɛn skia dɛn, nɔto fɔ go skia dɛn 500,000. Momoh Conteh did it, we all saw bifo wi de go kɔt, bɔt wi nɔ si wetin kɔmɔt de. Bɔt lɛ wi bigin, mebi lɛ wi bigin gɛt sɔntin siriɔs. No, wi de handle am appropriately. Musa, di ɔda de, yu de aks se way mek wi, yɛs. Wi du wetin wi du fɔ di pipul dɛn. Musa, bikɔs wi de na so fɔ di pipul dɛn. Ɛn di savis we dɛn de gi, dɛn gɛt fɔ kɔntinyu fɔ gi di savis, fɔ ensure se di savis, mi ɛn yu ɛnjɔy di savis. Yɛs. The service available, yes. Concerns for the public, yes. Can we resolve the concerns? Yes. Wi de rawnd ɔp di program naw, Ben Foday. Wi kin rawnd ɔp, wi de gɛt. Fourh Bay College se not for sale, but for others. Wi gɛt thousands of lawyers naw. Di rizin wetin mek yu fɛn ɔt se nɛt, recently Togo, dɛn fayn mobile companies, dɛn tek dɛn go kɔt. So a de kɔl on lawyers. One of the other strategy again, lɛ wi gɛt so many litigations against them. Afta a kɔmɔt na Pangnemba wit di evidence, dis di nyu kɔmplen dɛn we a gɛt naw. Edmond Abu is not NATCOM. Wi nɔ go, mi nɔ go gi mi nɔmba. Oke, fair enough. If a de kam go dis IMF World Bank Spring Meeting na Amɛrika, ivin we a de go, pipul dɛn de kɔl. Di ɔda de, a de Amɛrika, a kɔl Ben Foday fɔ sɔm complaints. Sometimes dɛn de sɔlv sɔm, but the structural problems are still there. Oke. So na in mek wi de tɛl NATCOM ɔp dɛn gem. So at least dɛn kɔmplen de so wi nɔ go ebul. Thank you very much. Thank you very much, Edmond Abu Junior from Native Consortium, ɛn fɔ jɔyn wi tide edition of the program. Tide na bin wi de luk at di Customer Care Week in the area of telecom, na di telecom sector. Wi bin gɛt Abdul Ben Foday, Director Corporate and Industrial Affairs na National Telecommunications Authority, NATCA, ɛn ɔlso Edmond Abu Junior from Native Consortium, we na a civil society we dɔn de tɔk on mobile network na di kɔntri. Plɛnti tɛnki fɔ una jɔyn wi tide edition of the program. Na di program go lɛf una fɔ tide. Plɛnti tɛnki to di production and technical team we dɛn prodyus ɛn mek una si wi layv ɛn gɛt wi vɔys on di redio. So tide, Musa Kamara de se baybay. And mi nem Usman Kamara.